côté à la porte. La nappe imbibée fumait doucement comme les restes d'un incendie. Immobile et fascinée comme devant quelque chose d'irrémédiable, la femme fixait la soupe répandue qui refroidissait rapidement. L'eau aveugle et sourde, mais gaiement non muette, brillant et bouillonnant contre les mailles claires de la baignoire. La chambre suffoquait de vapeurs tièdes. Les miroirs ternis, le reflet du corps déjeuné d'une jeune fille sur les mosaïques humides des murs. La jeune fille rit doucement de joie de corps. Ses jambes minces, lisses, ses seins petits ont surgi de l'eau. Elle se connaît à peine, n'a même pas grandi entièrement. Elle a seulement émergé de l'enfance. Elle étend une jambe, regarde son pied de loin, le meut tendre, lentement comme une aile fragile. Elle lève ses bras au-dessus de la tête, vers le plafond perdu dans la pénombre, les yeux fermés, sans aucun sentiment, seulement du mouvement. Son corps s'allonge, s'étire, resplendit humide dans la demi-obscurité. C'est une ligne tendue et tremblante. Quand elle abandonne ses bras de nouveau, elle se condense, blanche et sûre. Elle rit tout bas, met son long cou d'un côté à l'autre, incline la tête en arrière. La blouse est toujours fraîche. Quelqu'un va l'embrasser. Des lapins tendres et petits se blottissent les uns contre les autres, les yeux fermés. Elle rit de nouveau, en légers murmures comme ceux de l'eau. Elle caresse sa taille, ses hanches, sa vie. Elle s'immerge dans la baignoire comme dans la mer. Un monde tiède se ferme sur elle silencieusement, tranquillement. Des petites bulles glissent suaves jusqu'à s'éteindre contre les mailles. La jeune fille, sent l'eau pesant sur son corps, s'arrête un instant comme si on lui avait touché légèrement l'épaule. Attentive à ce qu'elle est en train de sentir, l'invasion suave de la marée. Qu'y a-t-il eu? Elle devient une créature sérieuse, aux pupilles larges et profondes. Elle respire à peine. Qu'y a-t-il eu? Les yeux ouverts et muets, des choses continuent à briller parmi les vapeurs. Sur le même corps qui a deviné de la joie, il existe de l'eau. De l'eau. Non, non. Pourquoi? Des êtres nés dans le monde comme l'eau. Elle s'agite, cherche à fuir. Tout, dit-elle lentement comme me livrant une chose se scrutant sans se comprendre. Tout. Et ce mot épais, grave et incompréhensible comme un rituel. L'eau couvre son corps. Mais qu'y a-t-il eu? Elle murmure tout bas, dit des syllabes tièdes, fondues. La salle de bain est indécise, presque morte. Les choses et les murs ont cédé, s'adoucissent et se diluent en fumée. L'eau refroidit légèrement sur sa peau et elle frémit de peur et d'inconfort. Quand elle émerge de la baignoire, elle est une inconnue qui ne sait pas quoi sentir. Rien ne l'entoure et elle ne connaît rien. Elle est légère et triste, se meut lentement, sans hâte pendant longtemps. Le froid court avec les pieds petits, glacés sur son dos, mais elle ne veut pas jouer. Elle contracte son torse, blessée, malheureuse. Elle s'essuie sans amour, humiliée et pauvre, s'enveloppe dans le peignoir comme dans des bras tièdes, fermée à l'intérieur de soi, ne voulant pas regarder. Ah, ne voulant pas regarder, elle glisse le long du couloir, la longue gorge vermeille et obscure et discrète par où elle s'enfoncera dans le ventre, dans le tout. Tout, répète-t-elle mystérieusement. Elle ferme les fenêtres de la chambre, ne pas voir, ne pas entendre, ne pas sentir. Dans le lit silencieuse, flottante dans l'obscurité, elle se blottit comme dans le ventre perdu et oubli. Tout est vague, léger et muet. Derrière elle s'alignaient les lits du dortoir de l'internat, et devant la fenêtre s'ouvrait à la nuit. J'ai découvert au-dessus de la pluie un miracle, pensait Johanna. Un miracle réparti en étoiles, grosses, sérieuses et brillantes, comme un avis arrêté, comme un phare. Qu'essayait-elle de dire? En elle, je pressens le secret. Ce brillant est le mystère impassible que j'entends fluer à l'intérieur de moi,
pleurer en notes larges, désespérées et romantiques. Mon Dieu, au moins communiquez-moi avec elles, faites réalité mon désir de les embrasser, de sentir sur mes lèvres sa lumière, la sentir fulgurer à l'intérieur de mon corps, la laissant étincelant et transparent, frais et humide comme les minutes qui précèdent l'aube. Pourquoi surgissent en moi ces soifs étranges? La pluie et les étoiles, ce mélange froid et dense m'a réveillé, a ouvert les portes de mon bois vert et sombre, de ce bois avec odeur d'abîme où court l'eau, et l'a uni à la nuit. Ici, auprès de la fenêtre, l'air est plus calme. Étoile, étoile, je prie. La parole éclate entre mes dents en éclats fragiles. Parce que la pluie ne vient pas à l'intérieur de moi, je veux être étoile. Purifiez-moi un peu et j'aurai la masse de ces êtres qui se gardent derrière la pluie. En ce moment, mon inspiration fait mal dans tout mon corps. Un instant de plus, et elle aura besoin d'être plus qu'une inspiration. Et au lieu de cette félicité asphyxiante, comme un excès d'air, je sentirai net l'impuissance d'avoir plus qu'une inspiration, de la dépasser, de posséder la chose même, et être réellement une étoile, ou même la folie. La folie. Pourtant c'est la vérité. Qu'importe qu'en apparence, je continue en ce moment dans le dortoir les autres jeunes filles mortes sur les lits, le corps immobile, qu'importe ce qui est réellement. En vérité, je suis agenouillée, nue comme un animal auprès du lit, mon âme se désespérant comme seul le corps d'une vierge peut se désespérer. Le lit disparaît peu à peu, les murs de la pièce s'éloignent, tombent vaincus. Et je suis dans le monde, libre et fine comme une biche dans la plaine. Je me lève suave comme un souffle, je lève ma tête de fleur et somnolente, les pieds légers, je traverse des champs au-delà de la terre, du monde, du temps de Dieu. Je plonge et après j'émerge, comme le nuage des terres non encore possibles. Ah non encore possibles, de celles que je n'ai pas encore su imaginer mais qui fleuriront. Je marche, glisse, continue, continue, toujours, sans arrêter, distrayant ma soif fatiguée de reposer en une fin. Où est-ce que j'ai déjà vu une lune haute sur le ciel, blanche et silencieuse? Les vêtements livides flottant au vent, le mât sans drapeau, érigé et muet, fiché dans l'espace, tout en attente de minuit. Je suis en train de me tromper, j'ai besoin de revenir. Je ne sens pas de folie dans le désir de mordre des étoiles, mais la terre existe encore. Et parce que la première vérité est dans la terre et dans le corps. Si le brillant des étoiles me fait mal, si cette communication distante est possible, c'est quelque chose de presque semblable à une étoile.
Au moment où je cherche la porte, où je ferme la porte derrière moi, instantanément je me détache des choses. Tout ce qui fut s'éloigne de moi, plongeant sourdement dans mes eaux lointaines. Je l'entends, la chute. Gaie et plate, je m'attends moi-même. J'attends que lentement je me lève et surgisse vrai devant mes yeux. Au lieu de m'obtenir par la fuite, je me vois désemparée, solitaire, jetée dans une cellule sans dimension où la lumière et l'ombre sont fantasmes-pieds. Dans mon intérieur, je rencontre le silence cherché, mais en lui je me trouve si perdue, si loin de tout souvenir de quelque être humain et de moi-même. Que je transforme cette impression en certitude de solitude physique. Si je poussais un cri, j'imagine déjà sans lucidité, ma voix recevrait l'écho égal et indifférent des murs de la terre. Sans vivre des choses, je ne trouverais pas la vie donc. Mais même ainsi, dans la solitude blanche et illimitée où je tombe, je suis encore prisonnière entre des montagnes fermées. Prisonnière. Où est l'imagination? Je marche sur des rails invisibles. Prison, liberté, ce sont les mots qui me viennent. Pourtant, ce ne sont pas les vrais, uniques et insubstituables, je le sens. Liberté, c'est peu. Ce que je désire n'a pas encore de nom. Je suis donc un jouet dont on remonte le ressort, mais une fois celui-ci déroulé, il ne rencontrera pas de épreuves plus profondes. Chercher tranquillement à admettre que peut-être je la trouverai seulement si je vais chercher dans les sources petites, ou alors je mourrai de faim. Soudainement, j'ai pensé, presque sans antécédent, presque sans liaison avec les choses, le mouvement explique la forme. La claire notion du parfait, la liberté subite que j'ai sentie. Ce jour-là, dans la ferme de Tonton, quand je suis tombée dans l'eau. Avant, j'étais fermée, opaque. Mais quand je me suis relevée, ce fit comme si j'étais née de l'eau. Je suis sortie mouillée, mes vêtements collés à la peau, mes cheveux brillants, souples. Quelque chose s'agitait en moi, et c'était certainement mon corps seulement. Mais en un doux miracle et tout était devenu transparent, et cela était certainement mon âme aussi. Et en cet instant, j'étais vraiment dans mon intérieur, et il y avait du silence. Seulement mon silence, j'ai compris, était un morceau du silence des champs. Et je ne me sentais pas désemparée. Le cheval d'où j'étais tombée m'attendait auprès de la rivière. Je l'ai monté et j'ai volé par les collines que l'ombre envahissait déjà et rafraîchissait. J'ai serré les brides, j'ai passé la main sur le cou palpitant et chaud de l'animal. J'ai continué au pas lent, écoutant à l'intérieur de moi la félicité, haute et pure comme un ciel d'été. J'ai caressé mes bras où l'eau coulait encore. Je sentais le cheval vivant près de moi, une continuation de mon corps. Tous les deux nous respirions palpitants et neufs. Une couleur doucement sombre s'était couchée sur les champs tièdes du dernier soleil et la brise légère volait doucement. Il faut que je n'oublie pas, ai-je pensé, que j'ai été heureuse, que je suis en train d'être heureuse plus qu'on ne peut l'être. Mais j'ai oublié, j'ai toujours oublié. J'étais assise dans la cathédrale, dans une attente distraite et vague. Je respirais oppressé le parfum violet et froid des images. Et,
Subitement, avant que je puisse comprendre ce qui se passait comme un cataclysme, l'orgue invisible a éclos en son plein, tremblant et pur, sans mélodie, presque sans musique, presque seulement vibration. Les longs murs et les hautes voûtes de l'église recevaient les notes et les rendaient sonores, nues et intenses. Elles me transperçaient, s'entrecroisaient en moi, remplissaient mes nerfs de frémissements, mon cerveau de sons. Je ne pensais pas des pensées, mais de la musique. Insensiblement, sous le poids du cantique, j'ai glissé du banc. Je me suis agenouillée sans prier, anéantie. L'orgue est devenue muette, avec la même soudaineté avec laquelle elle avait commencé comme une respiration. J'ai continué à respirer tout bas, le corps vibrant, encore au dernier son qui restait dans l'air, dans un bourdonnement chaud et translucide. Et il était si parfait ce moment que je ne craignais rien, ni ne remercier, et ne suis pas tombée dans l'idée de Dieu. Je veux mourir maintenant, criait quelque chose en moi libéré plus que souffrant. Tout instant qui succéderait à celui-là serait plus bas et vide. Je voulais monter, et seule la mort, comme une fin, me donnerait l'apogée sans la chute. Les personnes se levaient autour de moi, se mouvaient. Je me suis levée, j'ai cheminé vers la sortie, fragile et pâle.